Alle vittorio È larga Luna Vai, cura Giuri Grazie Almo Che la fada è un po' di passaggio Feliciti un gol Sì Giulia Sì Giulia Oh, super chitta Non hai trattato, mamma È da sorpresa Sì bello Sì Sì Buono No, no, no Buona raga Dai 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 Sola Sola Si Buona Rame Si Sira Buona Rame Madonna Madonna Buona Rame Se te Buona Rame Buona Rame Buona Rame Oh, oh, oh Non la vede neanche Gesù Cristo Quarto marcatore La sotterra Angolo Il posto numero 6 in Mella entra il numero 99 Zilli Deborah Sì, ma non c'è altro Eccolo l'ingredo Sì, cosa fai se tira a sinistra? Sì! Sì, cosa fai se tira a sinistra? Sì, cosa fai se tira a sinistra?